Naka-live na. Naka-live na. Salamat sa ano ko. Salamat sa gift. Buong birthday daw yan. Sagal namin birthday gift. Wow! Ayun naman pala. May tututugan ang Christmas. Ito. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Wow, red. Red ba yun? Gold. Orange. Ano? Gold rush. Orange. Ay! Hindi na kasi binuksan na, ibabalik ka. I-charge pa ba yan? Ah, may mahabang ano? Cable. May cable. Ang cute ng mic. Ayaw. Assistant. Tatlo na yan. Oops. Oh, ay, wala. Oh, may napkin. Yan yun yung wala kakagay sa ano. Birthday. Ang cute pala ng bagong ano ngayon. Yummy birthday to you. O, lagyan ng carpet. Baka magasgas. Yeah, see? Thank you. Ah. Birthday pa. Andali.